Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Widi Sabian Channel. Melanjutkan dari video sebelumnya, kali ini kita akan memasukkan sound effect ke dalam intro video YouTube. Seperti apa caranya? Langsung kita simak saja. Pertama kita atur animasi masuknya, lalu kita cari sound effect yang sesuai dengan animasi masuknya. Kita klik tanda plus, lalu kita coba. Kita sesuaikan saja sound effect seperti apa yang akan kita masukkan ke dalam animasi video intro kita. Selanjutnya kita masukkan efek suara motor. Untuk mendapatkan efek-efek suara tersebut, kita bisa mendownloadnya dari Google. Tentu saja kita harus cari yang bebas karena cipta. Kita potong efek suara tersebut supaya tidak kepanjangan. Lalu kita atur volumenya. Kita coba. Selanjutnya kita masukkan efek suara gemerincing. Lalu kita masukkan efek suara ledakan. Kita potong supaya tidak terlalu panjang. Kita sesuaikan dengan durasi intro videonya. Sesuaikan volume sound effect-nya. Kita potong sesuai durasi.
dari awal. Kita bisa tambahkan lagi gambaran untuk lebih memperindah intro YouTube-nya. Terakhir, kita masukkan background panjang. Kita potong backgroundnya, kita sesuaikan volumenya. Seperti itulah kurang lebihnya cara memasukkan sound effect ke dalam intro video YouTube. Semoga bisa bermanfaat bagi teman-teman semua. Sampai jumpa pada video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.